Poema de Beren, de Tolkien. Las hojas eran largas, la hierba era verde, las umbelas de los abetos altas y hermosas, y en el claro se vio una luz de estrellas en la sombra centelleante. Dinúviel bailaba allí, a la música de una flauta invisible, con una luz de estrellas en los cabellos y en las vestiduras brillantes. Allí llegó Beren desde los montes fríos y anduvo extraviado entre las hojas y donde rodaba el río de los elfos, iba afligido a solas. Espió entre las hojas del abeto y vio maravillado unas flores de oro sobre el manto y las mangas de la joven, y el cabello la seguía como una sombra. El encantamiento le reanimó los pies, condenados a errar por las colinas, y se precipitó, vigoroso y rápido, a alcanzar los rayos de la luna. Entre los bosques del hogar de los elfos, ella huyó levemente con pies que bailaban y lo dejó a solas errando todavía, escuchando en la floresta callada. Allí escuchó a menudo el sonido volante de los pies tan ligeros como hojas de tilo, o la música que fluye bajo tierra y gorjea en huecos ocultos. Ahora yacen marchitas las hojas del abeto y una por una, suspirando, caen las hojas de las hayas, oscilando en el bosque de invierno. La siguió siempre caminando muy lejos. Las hojas de los años eran una alfombra espesa a la luz de la luna y a los rayos de las estrellas que temblaban en los cielos helados. El manto de la joven brillaba a la luz de la luna, mientras allá, muy lejos, en la cima, ella bailaba, llevando alrededor de los pies una bruma de plata estremecida. Cuando el invierno hubo pasado, ella volvió, y como una alondra que sube y una lluvia que cae y un agua que se funde en burbujas, su canto liberó la repentina primavera. Él vio brotar las flores de los elfos a los pies de la joven y, curado otra vez, esperó que ella bailara y cantara sobre los prados de hierbas. De nuevo, ella huyó, pero él vino rápidamente. ¡Dinúviel! ¡Dinúviel! La llamó por su nombre élfico y ella se detuvo entonces, escuchando. Se quedó allí un instante y la voz de él fue como un encantamiento y el destino cayó sobre Dinúviel. Y centelleando, se abandonó a sus brazos. Mientras Beren la miraba a los ojos, entre las sombras de los cabellos vio brillar allí en un espejo la luz temblorosa de las estrellas. Dinúviel, la belleza élfica,
doncella inmortal de sabiduría élfica, lo envolvió con una sombría cabellera y brazos de plata resplandeciente. Larga fue la ruta que les trazó el destino sobre montañas pedregosas, grises y frías, por habitaciones de hierro y puertas de sombra y florestas nocturnas sin mañana. Los mares que separan se extendieron entre ellos y sin embargo al fin de nuevo se encontraron. Y en el bosque, cantando sin tristeza, desaparecieron hace ya muchos años.